Umpisan taya pu kaniting aldo ing kekatang pung Triduum Parangal kang San Nicolas de Tolentino. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku. Ban aigkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. O Dios ku, sumaup ka pu kanaku. O Ginu, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Ligaya king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Kapanisyan. Itamu ngan pu. O Dios ku, atiu ku king mal mung arapan, makabalud kaladua ku king matuling nang musing ning kakung kasalanan. E mu ku matampang pakiramdaman, at e mu ku sukat saupan. Dapat nu ku painturu, Dios ku, nune keka. Ika ausan mu ya naman ing makasalanan. King uli ku, peparakil me king kekang mal a Anak ing lalung mapait a kamatayan. Wa pu, uli ning kasalanan ding tau, mete ya i Jesucristo king krus, at uli ning pamanalig ku king lasa na't kamatayan ning bugtung mung Anak, at king pamamilatan ning mapagmalang San Nicolas de Tolentino, dururup kung pasibayu king mal mung arapan, at manyawad kung kapatawaran king dakal kung kasalanan. Kayantabe na ning matibe kung pamagnasang e na mikasalang pasibayu. O Dios ku, pakiramdaman mu ku at tanggapan mu kung pasibayu king arapan mu. Yanasa. Yanasa. Panalangin king aldo-aldo kang San Nicolas. Itamu ngan pu. O maligayang San Nicolas de Tolentino, a king kapamilatan ning tinape, mala dakal lang taung kinayap. Yayaduan ku ampong papagdatila keka, ing mamilatan ka sa kaku king Dios, ba kung tanggapan ing kapaldanan ning kaladua ku, ning kaladua kung mibalud king matuling nang pandung, ning pikasaman mung pamikasala. Dururup ku pu keka king kapamilatan Niting Triduo, ban king uli ning masikanan mung kasaupan, pakiramdaman ning Dios iting kanakung karalungan. Ipanigapu ku pung yaduan keka, ing tanggapan mu ku lalam ning kekang kalingunan, at pakiabutan mu kanaku king Dios ing kapatawaran king kasalanan ku, pati na ing grasyang kailangan ku king kanakung kaladua't katawan. E mu sa pu sasakwil iting karalungan ku, maligayang santo, nune nayunan mu sa pu't apianan, at saupan mu ku king bie iti, at king oras ning kamatayan ku. Yanasa. Yanasa. Panalangin king munang aldo. Mayupayang Ginu at Dios ku, matulid pin at karampatan ing parusan mu ring salang mu, antimo ing pepaintulut mu, ing pauranan mung api, inyang ing propeta Elias inawad na, uli na ning pamanyalangsang da keka ring tau. Ngeni man pu, Dios ku, damutan mu pakiramdaman ing kayausan na ning patulunan ming i San Nicolas de Tolentino. E mu ke sa pu paparusan king kapamilatan ning silab, lalung-lalu na iligtas mu kami keta king api king impyerno, a lubus makaduluk king kaladua mi. Sisisi kaming mataktak king pusu mi. Dios ku, inya sa e mu pu ipaintulut ing miparusan keng makanyan keti king yatu. Saupan mu ke king mal mung grasya, bara kang e na pikasalanan pa. Kanita lubus da kang apurian, keti angga na ketang bie metung. Yanasa. King katahimikan, aduan na pu ning balang metung ing grasyang buri nang nabangnan kaniting Triduo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Pamupus a panalangin. Itamu ngan pu. O maligayang San Nicolas, mayubu rang santungan ding maliligalig, simpanan king e pabilang a mala, mayupayang karinan, a nung nu ya mayakit ing panulu ning kaladua't katawan. Batbat ding erehiyas, alagad nang talapanaral ning Dios, tula at santungan ding kekang debotos, peyalimbawanan king pamagpenitensya, salamin a lusuk king kalinisan, api ning kapalsintan king Dios. Itangad mu ring mata mu kening kaklis manyawad king kekang pakalulu. Dinan me pung sikanan lumaban king kasalanan, tetagan ba neng e asupil ning demonyong mapamiraya. Kasian me pu kabang mabie ya keti king yatu. Kanita king katataulian, malyari yang makikasi keka, keng tulang pakasautan mu king banua. Ya nasa. Maligayang San Nicolas de Tolentino, panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu at kanta taya pu ing panimunang dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapanisyan. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi kaniting kapagmasusyan, isipan tala't sisyan ding kekatamung kakulangan at kasalanan king Dios at parang tau. Itamu ngan pu. Ginu ku at Dios ku, manigapu ku arapan mu, Kipnuan beluan king aku, tau kung makasalanan. Ika mu kabud ing Ginung mapamakalulu at mapamatawad. Likuan mo ring 99 a tupa, ban panintunan me ing metung mung tupang mebating. Sisisian ku ing sablang kasalanan ku, at makasadya kung magbalik lub keka, king kapamilatan ning kapagnasan kung dumurup king sakramento ning pamangumpisal. Saupan mu ku king banal mung grasya, ban mirinan kung sikanan apakit keka ing tune kung lugud, tanda ning dalise kapaglarinan king nanumang kasiran a agawa ku king milabas kung pamibie-bie. Kasumangid ning kanakung dewakan, Ginu, ika naman ing parating makaladlad ding gamat mu king pamanenaya mu kanaku. Patawaran mu ku, Dios ku. Ipanigapu ku keka ing maglarin ku at tupad king kaburian mu. Cristo del Perdon, patawaran mu ku't pakaluluan. Amen. Panalangin king aldo-aldo kang Santo Cristo del Perdon. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian king kekang Ibpa, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan ku keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Cristo del Perdon. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning kekang Espiritu. Amen. Panalangin king aldo-aldo kang Birhen de los Remedios. O Birhen de los Remedios, ikang lilibut karing balang suluk ning lalawigang Kapampangan, kayabe ning anak mung mibansagan Santo Cristo del Perdon. Indu ning kapaldanan, mamilatan ka sana para karing tau arapan ning Dios, gagalangan ding sablang banal, aduan mi ing pamatulan mu la ring malungkut. Aduan mi ing lubus na kaming maging alipan ning Ginu, antimo ika. Aduan mi ing igkas mi naman ing malyari kabud kanaku, anting gigkas mung amanu, bara kang lubus akilala at pakitularan kaniting atlung aldo ming kapagmasusyan para keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Sige. Panalangin king katlung aldo. O Birhen de los Remedios, Indu ning sablang kapaldanan, sari king kalinangan, itubtub mu ing karing pusu mi ing pamikasundu at kapayapan. Iti sanang panlualung king kabiasnan, mamunga yang lalung malalam at mapamilyang sarili. Ding sablang kalam a tinggap mi keka, magamit la sana king paminyalung ning pamibie-bie ding atinan at kalulu, ding matula at maluka. Deta sanang mayap a kapagnasan at kayaduanan, idala ra kami king kayarian ning kekang Anak, nung nukarin mag-ari ing katuliran at kapayapan. Amen. Kayaduanan king aldo-aldo kang Birhen de los Remedios. Ing pakibat tamu pu, malunus ka kekami. Malunus ka kekami. Ibpang lilinang king sablang mayap. Malunus ka kekami. Cristo del Perdon. Malunus ka kekami. Kristong makapaku king krus. Ikabus mu kami. Kristong makalukluk mipnung upaya king wanan ning Ibpa. Dinan mu keng bayung sikanan. Espiritung Banal, sala ning kekeng bie. Patnubayan mu kami. Karing balang kayaduanan, ing pakibat tamu pu, Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para king ikasaplala ding magmalasakit at talapanaral ning mayap a balita. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para king pangaaslagan da kaisipan king katutuan ding manungkulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing talapamayapa ning balang suluk ning lalawigan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing talaturu karing eskwela, ban tairan da la king dalan papunta king Ibpa ding kekatamung magaral. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Antabayanan mu la ding ortelano king obra ra, lalam ning pali ning aldo at patak ning uran. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Ikabus mu la king peligro ning dagat ding manasan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Ingatan da sana ing pamagmanehu ding sablang tatalan saken. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Pakasngawan mu sana, O Ginu, ding sablang alang pirming obra. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Tagkilan mu ring pusu da ring tau, ban saupan la ring daranup at magkakasakit king pamangabiayan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Mituring la sanang tau, anting dangalan ding abe-abe. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Pakit me ing dalan ning hustisya karing manalipit. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Dinan mung sikanan ding magkalipit king pamikasundu ring tau. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Dinan mung tetagan ding madadakura kakatuliran. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Dinan mung bayung kapagnasan ding makatua at mangainipan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Dinan mung kapaldanan ding masakit at magdusa. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Dinan mung sikanan a pilubluban king mayap detang makakulung karing sukulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Dinan mung santungan ding alang pibale-bale. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing kayanakan, ban isipan da ing mayap dang paintungulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing kekeng kayanakan a lalaki, ating mayap a pilubluban, ban ing Ginu ning palutan, ipunla ne ing bini ning bokasyon king pamagpari. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing malinis a pusu ming kayanakan a babai, ban magsilbi la king Ginu, kapamilatan ning pamagdaun da king bie ra, kilub ning bie relihiyosa. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing kayanakan a babai at lalaki, dagul la agpang king katuliran, lugud at grasya king kaarapan ning Dios at ding tau. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing pengaring lalaking tune magmasakit king malinis a paralan, ban biayan da la't sesen ding anak a penibala na karela ning Dios. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing pengaring babai, ban tune rang adikilan ing responsibilidad ning metung a mayap a asawa at ima. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Mabiasa ke sanang lugud. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Mabiasa ke sanang mamatawad. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Mabiasa ke sang sumuyung alang pasubali. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Pamagtagulaling king aldo-aldo kang Birhen de los Remedios. Itamu ngan pu. Kalinis-linisan a Indu ning Dios at Indu mi naman, Reyna ning banua't yatu, kapagmulalan a Birhen de los Remedios, antimong malugud a anak a makapadurut manyawad saup keka, bilang meging indu na ning Dios, tatagulaling mi keka ing kekeng pangatau, ing kekeng pibale-bale, ing sablang meging kekami, alang-alang king dakal nang pakalulu ning Dios, ing kekeng balen at mabilug ming lalawigan. Ba mung ampunan iting sabla at lingapan, layung pakibilang mu sanang bandi mung tune. O Virgen de los Remedios, itangad mu kekami ding mata mung makaindu at makareyna. Ika na sana ing talapaglingap king kelan dang malit ding kekeng anak, king kahinhinan at kapamintuan ding kekeng kayanakan, king kabanalan at pamisanmetung ding kekeng pamilya. Ban ikasaplala ra ding kekeng balen ing katahimikan ning kekeng lalawigan a kekeng kebaitan, alang-alang king kaburian ning Dios. Kapagmulalan a Virgen de los Remedios, tula ning Kapampangan, bendisyunan mu kami at e mu sana kakalingwan king ika ing indu mi at patulunan ning kekeng lalawigan. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Talakad tamu pu. Virgen kekeng patulunan, ikang minye tula ampon kapayapan, king indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ing baryos at puru karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampo ring bisitas a kekang delawan, o Virgen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung mumunang aldo ning Triduo kang San Nicolas de Tolentino, ding kekatamu pung masisponsor, ila pin pu ding makatuki, Brother Arsenio and Sister Martha Kabiling, at Brother Joel and Sister Merlin Manalang. King katlung aldo Triduo para king Birhen de los Remedios. ding masi-sponsor, ila pin pu ding Barangay Balas, Carol Galang and family, Terry Garcia and family, Crescencia Tumang and family, Delia Quizon and family, Sheila Cadena and family, Rosalie Cagungun and family, Gemma Lumay, Donna Johara Maniago, birthday, Marife Manalo and family. Pasalamat da ding makatuki. Mr. and Mrs. Villamor Tolentino and family, Josie Perez and family, Monica Tumang and family. Birthday Thanksgiving, Ami Punsalang. Mark D. Kleiner Bayani, Christian Carlo Paras, Dorotea Tanchatco, John Reginald Reyes, Diana Quizon. Wedding anniversary, Bong and Luming Galang. Special intention, Aisa Therese Tolentino at Bel Trinidad. At ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Jeffrey, Monsignor Rustico, Father Erwin, Father Lorenzo, Domingo Senior, Amarta, Opelia, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nicomedes, Emmanuel, Marciano, Pedro, at Reina. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu, morning. Mayap a yabak pu, Among. Atsu tana pu keng pangtauli tamung Triduum, king piyesta ning kekatang mal a patrona keti lalawigan Kapampangan, ing Birhen de los Remedios, at yan naman ing pangadua, mumunan dili keng Triduum nang si Apung Kulas, keni. At batang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisyan ding kasalanan tamu, anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang memili kang Maria ban maging indu ning anak mu, ibat pa king kamumulan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sipwak nang Maria keti king yatu ban mayatpus ya ing tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang linilung kang Maria king pangakagli na king Anak ning Dios, ban matupad ing pangaku na, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Birhen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Mibalita kanaku king ating mangapalyaring imoralidad libutad yu, bage a tutung makarine a e na daraptan agyang ding paganu. Mibalita kanaku king ing metung kekayu, pakiabayan ne ing dara na, ing asawa nang tata na. Makananu kayu ngening makapagmaragul king ugaling anti kanyan? Sukat kayung dumine at lungkut, at ilako ye king kekayung katipunan ing lalaking dinapat kanyan. Aku naman, agyang marayu ku kekayu, makanyan man kasanmetung yu ku king panamdam. King lagyu ning Ginu tamung Jesus, inatulan ku ne iting lalaki king depat nang makarine. Anti na ko mung atyu king kaniting desisyun ku. Anti king mititipun kayung miyabe-yabe, makayabe ku kekayu king espiritu, king kapamilatan na ning upaya ning Ginu tamung Jesus, a atyu kekatamu. Sukat yang ibie king lalaking iti kang Satanas, para king pangasintang na katawan, ban ing espiritu na miligtas ya king oras na ning aldo ning Ginu. E mayap ing magmaragul kayu, e ye wari balu ing kasebian, ing ditak a lebadura, papagalsan ne ing masa. Kailangan yeng ilako ing matuang lebadura na ning kasalanan, ban maging ganap kayung dalise. Kanita, maging bayu kayung masa, a alang nanumang lebadura, antimo ing tune kung sadyang balu tungkul kekayu. Makasadya ne ing kekatamung Paskua, ngening i Kristo, ing biserung tupa na ning Paskua. Misakripisyu ne, inya pagmasusyan taya ing kekatamung Paskua, e king tinape ating matuang lebadura, ing lebadura na ning pamikasala la at imoralidad. Nune king tinape alang lebadura, ing tinape ning kalinisan at katapatan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Dios kang e maburi king dewakan, kapilan man ing taung marawak e mekatulan, e no man buring akakit ding taung palalu, kasama no ngan ding mangarawak a tau. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Keka lang lilipulan ding mangalaram, ding taung mangalinlang, mapaglinlang, ampong tampalasan. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Ding sablang magsantung keka tumula la, at idalit da keka kapilan man ing tula ra, at ding sabla rang lagyu mu malugud, dinan mu lang santungan. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang misan, muna mang aldo ning Sabat, linub i Jesus king sinagoga at tinuru ya. Ating metung a lalaki karin, panatyawan na na gamat. Ding mapilan a eskriba at Pariseo manintun lang dalan ban asangkanan deng darapat mali. Nya pegmasdan deng miyamasamas ban akit da nung manulu ya king aldo na ning Sabat. Dapot balu nang Jesus ing karelang babalakan. Inya ngana king taung panatagamat, "Talakad ka at munta ka keni king arap." Tinalakad ya ing lalaki at minta ya king arap. Kanita nganang Jesus karela, "Kutnan da kayu, nanu ing ipaintulut nang marapat ning kekatamung batas king aldo na ning Sabat? Dapat mayap o dapat marawak? Sagip bie o makamate?" Miglalawe yang makapadurut karela ngan. At kaybat ngana king lalaki, "Iatyat me ing gamat mu." Inatyat ne, at ing gamat na kinayap ya. Dapot mikamas la kang Jesus at pisabi-sabi ra nung nanung malyari rang arapat laban kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king umilyu. Morning. Good morning po, Among. Ulit sa lahat. Good morning. Ito pong ating unang pagbasa, no? Ito yung insidenteng naalarma si Pablo, no? Kasi nakaabot sa kanyang pansin ang nangyayaring imoralidad dito sa Corinto, no? Yung nabalitaan niyang isang lalaki kinakasama yung stepmother niya. Isang malaking iskandalo ito. Actually, kahit na sa mga Hudyo, ito'y isang karumal-dumal. At hindi lang sa mga, siguro, hindi lang sa mga, kahit sa mga pagano, hindi ginagawa yung ganon, na pakikisamahan ng isang lalaki ang stepmother niya. Kahit patay na yung kanyang tatay. Kaya ang ano ni San Pablo rito ay, sa mga Kristiyano, isang mataas na moral standard ang hinihingi. Isang mas mataas na antas ng kalinisan ng buhay ang hinihingi ng pagiging alagad ng Panginoon. Dito nga nabanggit niya, no, yung kapag mayroong isang ganon, no, siya isang bad influence na baka makahawa sa buong pangkalahatan na simbahan. Na binanggit niya yung masamang lebadura. No, isang lebadura, para siyang bad tomato, sirang tomato sa isang basket, na dapat, eh, mawala muna doon para hindi maka-influence sa iba. Kundi bagkus, sabi niya, dapat yung malinis at tapat na lebadura ang ihalo para sa kabutihan ng marami at nakakarami. Siguro sa atin po, yan ang isang malaking hamon bilang mga Kristiyano ngayon, yung to live a high moral standard of life na yung sa atin, dapat mas makita sa atin ang tunay na malinis na buhay para mahikayat pa natin yung, lalo na yung hindi kasapi sa ating samahan bilang mga Katoliko. Kasi kung mas grabe ang imoralidad natin kaysa sa mga walang paniniwala sa Diyos, mga ateista, parang kakahiya ang simbahan, no? Nakakahiya ang maging isang Katoliko, no? Kasi bilang Katoliko, ito ang hamon ni San Pablo, dapat tayo ang unang makitaan ng kalinisan ng buhay, no? Ito pong namang ebanghelyo natin, eh, iba ang hamon ng Panginoon. Ang Panginoon naman dito ay nagpamalas ng pambihirang kabutihan at kabaitan na sa kabila ng araw ng Sabat at maraming mga bawal sa mga Hudyo, kabilang ng panggagamot, pero hindi siya nagpaharang dito sa batas na ito. Bagkus ginawa niya itong daan para turuan yung mga tumutuligsa sa kanya. Kasi sa batas ng Sabat, ultimo yung pagpapagaling, eh, ginawang bawal, no? Kaya ang tanong lang ng Panginoon dito sa kanila, eh, ano bang mas magandang gawin pag Sabat? Gumawa ng mabuti o gumawa ng masama? Pumatay o magligtas ng buhay? Napakasimple. Napakasimpleng bagay, no? Kaya rito po ay parang mas nilawakan ng Panginoon ang ating pananaw sa buhay tungkol sa mga batas, no? Na kung titignan mo, yun lang naman ang pagbabasihan ng batas mo, eh. Kung ito ba'y nakakasama o ito'y nakakabuti, no? Kung nakakasama, then talagang dapat mong tigilin. Kung ito'y nakakamatay, dapat talaga putulin, no? Pero itong magpagaling sa araw ng Sabat, Makakasama ba? Makakapatay ba? O ito'y makakatulong? Na, pwede bang schedule ang pagtulong? O kung ngayon na mismo kailangan ng pagtulong, magagawa mo naman, hindi po ba naman gagawin? Ipo-postpone mo pa ba? Ganyan ang sa Panginoon, eh. No? Kung kaya mo namang gawin ngayon ang pagtulong, bakit bukas pa? Ngayon, kung hindi mo kaya ngayon, hindi, pagpaliban mo. Kasi kung marami kang ginagawa, parang ganyan. Pero kung kaya na ngayon, why not? No? At sa atin po, ito nga yung isang hamon sa atin, no? Sa yung mas mataas na antas ng ating pagmamalasakit sa kapwa, yung charity, no? Isang dapat makitaan sa ating mga Kristiyano, eh, talagang meron tayong puso sa pagtulong, no? Kung yung iba, eh, matulungin, dapat mas matulungin tayo. Yan ang mahirap, eh, no? Sa pagiging Kristiyano. Kaya ito pong dalawang, ano to, eh, dalawang hamon sa atin, eh. To live a high moral life at a charitable life. Magagawa ba natin? Yan po yung hamon. No? Nawa'y tulungan tayo ng mahal na Birhen sa buhay na ito na dapat makitaan sa ating lahat, no? Lalo nang malinis na buhay kasi siya po ang tinatawag nating ang kalinis-linisang puso ni Maria. Nawa'y tulungan tayong tulad niya, manatiling mabuhay sa kalinisan, no? At ang Panginoon naman, nawa'y akayin tayo tungo sa tunay na malalim na pagtulong, pagmamalasakit, in other words, kabaitan at kabutihan sa ating kapwa. Amen. Atin pung idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan, ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para king Papa at ding obispo, kapilan man sa e la manatiling tahimik, potang ating dewakan a mararapat, nune ipasyag da ing katutuan a kasing tatag ning propeta, ing Ginung Jesus at ding apostol, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang atyu king kayupayan, manakit la sanang matampang paralan, ban atulid do ring sasakupan dang darapat kamalian, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang pengari, e ra sana tutukyan ing maling lunus a babie dalan king anggang kapritsu ning karelang anak, nune mabiasa lang munye disiplina, potang iti kailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para kekatamu ngang makatipun keti, kapilan man sana, e ra tatakut misangkut, nune matatag tang isane ing pamikakapatad a pamitulid. Potang malilili ya ing metung karing kekatang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, maralas mung tinulid ding kekang apostol, uling tutu mung kaluguran at uli nita buri mung mipakayap. Pagkaluban mu ke sanang tetagan misangkut king pamitulid karing kapatad mi, pauli ning dalise lugud. Agyamang iti ikamua ra, o kalyan da kami mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ikanta tayu pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. king gamat mi darala mi, ailing kekeng sarili, babo ning altar ing bie mi, pabanalan mu sa dua mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, bait ne ning Birhen Maria ing kabubugtungan mung anak, tegulaling ne ing kayang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Kabang parangalan mi ing nuan a Birhen Maria, mapalad yang dili karing sablang babaing mal a Birhen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal Espiritu. Ing Birhen Maria meging tune neng indu ning kekang Anak, a bait na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang, nuan ya king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang, nuan ya king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang, nuan ya king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang, nuan ya king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami ing gaganakan, pangasubli mung mebie kekami ing pagmasusyan, panyatang Pagaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu na ding talasuyu mung di Among Rusty at Among Erwin, at ding aliwa pang meyamu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. O Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage. at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapainawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ya ing sakramentong ibat banua, aduan ming kekang pakalulu. Parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria. Atukyan mi la sana ring kayang bakas at masolung mi agum king misteryo ning kekeng kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. O, paganaka mu pu, bukas po, umaga yung ating misa, kasi sa hapon po yung live streaming ng ating Archdiocesan celebration. Kaya di po natin siya tatapatan, no? Para ang lahat ay dun mag-tune in sa Archdiocesan celebration ng Pista ng Birhen de los Remedios o Coronation of Birhen de los Remedios, no? Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, onya ume tana ngeni, luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't masinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Mayap a oras kekayu pu, dakal pung salamat, magandang araw, maraming salamat. Apung Pising, ing kekayung face shield, ala kong face shield? Face shield. Ayan, dapat sulud ye, ne? Sulud ye pu ring face shield yu, patse atsu ko keng public places, ne?